Tangwi wanjwi rok Tiprasa rokno kiriliya ba? Tamkhe Tiprasa rokno wanjwi rok hai khe yasio pakogwi guri riwi chokchorya hai khe ulta pulta khe toni mano Tiprasa rokno. Mainly leaders wngnai rokno. Wansa rok kun dino kiriya Tiprasa rokno hai khe waisa no guri riwi toni mano. Je muchung twi khe, je khikoi twi khe toni mano Tiprasa neta rokno wansa rok. Borok boro Tiprasa rokno kiriba. Tiprasa neta rok se borokni thani o, tam hinai butua, swi butua rok alka swi gorom phaikha hinkhe bini bwskang mwkhang bomwi khitung bai khe murumwi ma tongma hai. Chini Tiprasa neta rok wansa rok bwskango hai khe se murumjak swi hai khe. Kunu salakya wansa rokni birude. Wansa rok sai mano, omorokno chwng je khikoi twi khe toni mano hwnwi. Aboni bagwi wansa rok kun dino tei Tiprasa rokno kiriya. Chini Tiprasa neta rok wngkha bwrwi sindal hai, o chwla lupcha hai. Bwrwi sindal rokno nwng kai rwdi, bo bwsai masa bai tongmaya, nukhung kaisa khai tongmaya bo. Neta rok bo amtwi no party kaisa khai tongmaya. Chwla lupcha rok bo amtwi no, bo bihik khoroksa bai tongmaya. Chini neta rok bo amtwi no, bo party kaisa khaiwi tongwi maya bo. Bo aro aro mwkra hai yongla hai bahari mas ma tongnai. Chini Tiprasa rok omo hai. Aboni bagwi Tiprasa ni hamkrai dopha yok sanani, je somoyo tabuk se minority, tei minority wngthong 30%, 10% o sogwi ano. Aphuru Tiprasa rok jespan tongdi, lathi pok pok khe rwui se tikhlai rohorjak bai ang. Saimaya ko, wansa rok bomo hai khe Tiprasa rokno swklwgwi tong. Bwswk percent o tongmani tak bwswk percent o kwlaijak. Obo saimantwi phano, sitwtwi phano siya hai khe kwlwgwi tongo. Phainai generation o chini leaders rokno twi borok bwswk jora twi khe bo chinta eba borokni dara twi tabuk je kwtal phainai generation rok o je kwcham kwcham leader rokni dara twi borok bwswk jora twi kosto mano, abo keno kebo bwkhao onubhob khaimaya tabuk porjonto. Chwng si bwswk jora twi kosto mankha chini chuchu song kha silangyani bagwi. Chwng tabukni o generation ni Tiprasa rok se. Phiyaba tei phainai generation aborok bwswk jora twi kosto manwi no onubhob phano khaimaya tabuk jora. Aboni bagwi Tiprasa rok tei wansani tola bombaidi. Nongni bwsa bwtwi rokno wansa rok bai kaidi. Bwrwi hinkhe wansa bai kaidi. Chwla rokno hinkhe desh ni, Tripura ni baire khai rihobai.